tubizama turagitoye neza dore ko turagitora dohe ibuso ayo masaso aha kuvuga bahegeye kuri asa porobogisi bagiye gukora asa porobogisi yakirajya vuka iva igitega ivi gitega iduga i nyarusange kubona iyo nyarusange umuntu aragitega ariko murabona ko iba iva muri nyabihanga yego bayirasiye inkondo tujye ahantu kuri izine gusa ibyabaye ntitiramizi ari byo ariko birabaye ubunyene kabisa birabaye birabaye kabisa gusa tuba cyatoboza kugira tumenye ibyo nonekaye reka basatize tuba turipanga dusimbirayo gipolisi cyamaze guca uko akiri koko imbere kigahenda kiva muri nyabihanga gusa dusangire muri kumwe ni nyabihanga iwacu twongere turi ariko hari icyo mukomere mukomere muzuku tubiye kukuramutsa no kuguhakaze we wemunye umwanya wacu uri kurabana natwe mu makuru n'ibiganiro bya misiyose tuba turi ko turagushikiriza isangwa ikaze mu yandi makuru yihuta cyane yadushikiye arabana n'umutekano ni amakuru avuye i gitega ikindi gitero gikomeye cyane kirabaye mu ntara gitega amakuru atubwira ko hari abantu bahishije kurasa imodoka turaza kumenya icyo gitero uko ngena icakozwe ndetse tuze no kumviriza abari bibereye ngaho icyo gitero cyabereye ni amakuru yihuta arabana n'umutekano hari ayandi makuru y'ibanga duhejeje kurunga ku bantu bari barategura bino bitero ndetse n'intumbero turaza kubigaruka ko ariko muraza kumenyamo amakuru cyane arabana nivya politike yobayenyegeje inyuma ya bino bitero biri kubiraba na mu gihugu cy'uburundi namakuru tuba turiko turatohorezwa makuru bakorera irya nino ayo makuru baayaturungikira nkyatunganya neza nkayagushyitsako nakubitse ko mu ntara zose z'igihugu Burundi cy'uburundi amenyesha makuru badushikiriza no makuru namakuru kubiabiriko birahabera ayo makuru tukayatunganya tukayagushikiriza idonido nimba utarashyunda kuri Sabone uba uri kuratiba cyane kuko uraja ushikirwa n'amakuru yacu igihe cyose washyonze ko uramanuka munsi y'ino videwo urabanditse ijambo sabusikurebi nimba ukoresheje ururimi rw'icyongereza nawe wowe ukoresha ururimi rw'ifaransa uraraba handitse ijambo sabone ntuzubyunde ko dushyize kwe inkuru ice igushikira mu ba mbere bande basubiye kugira igitero mu ntara ya gitega ibi bije inyuma y'aho habaye igitero imurambya ndetse amakuru adushikira avuga ko abageze icyo gitero bo baba bari kumwe n'abandi bagize igitero mu ntara ya gitega ano makuru yose tugiye kuyagaruka ku nido niba twumviriza mu burundu reka ndaguheka aze kuba bari mu bihugu byabanye ndetse namwe muri mu makungu makunguyakura ndabaramukije ntibagiye namwe mudukurikira muri irya n'ino mu bindi bihugu bitandukanye bigize isi ano makuru rero reka ku birabana n’igitero cabaye mu ntara ya gitega banza wumvirize amakuru dukura mu masoko yacu kumenya ko mbera basatubizama turagitoye neza turi kutubagitora dankwe ibuso ayo masaso ahigiye kuvuga bahegera kora sa porobogisi bahegera kora sa porobogisi yakirajya voka iva igitega ivi gitega iduga i nyarusange kubona i nyarusange umuntu aragitega ariko murabona ko iba ijya gusa iva muri nyabihanga yego bayirasiye inkondo tujye ahantu kuri izine gusa ibyabaye ntituranire ibyo ari byo ariko birabaye ubunyene kabisa birabaye birabaye kabisa gusa tuba cyatuboza kubwira tumenye ibyo nonekaye reka basatize tuba turipanga dusimbira ayoboka igipolisi cyamaze gushyirwa kiriho kirya cy'imbere kigenda kiva muri nyabihanga gura dutangire muri kumwe n'inyabihanga iwacu twongere turi kuhari icyo twonoba mukomere mukomere mizuko ngibyo rero ngibyo ibyabaye ntabwo ari ibyo gusa kuko hari ayandi makuru dufise yuko ngo abantu bitwaje ibirwanyo ijya n'ino mu gihugu cancane mu ntara za gitega ndetse no mu ntara za rumonge abantu bitwaje ibirwanisho bari ku bwinshi ariko aa makuru dufise ngo niuko imbonerakure n'abapolisi bama bariko barakizura muri no minsi batariko baraboneka abe n'igihugu bariibaza vyoba bivanan'iki kuki abahora bakizura batariko baraboneka cyange se ngo bagire abo bafashe muri abo bariko barakora iyo mitego bagaturira imodoka bakica abantu mu mukuru rero dufise n'uko ngo hari intumbero ihambaye cyane abo abantu bariko baragira ibitero bafise hari abatanguye kuvuga ko ngo yoba ari imihari yitwaje ibirwanyisho yinjiye mu gihugu ariko abandi bagaharira bavuga ko atamuhari witwaje ibirwanyisho ushobora kugira ibitero mwene nk'ibyo hata n'umwe hajejwe umutekano ababonye cyanke se ngo abasubiza inyuma abandi bakibaza ngo abantu bitwaje ibirwanisho cyanke iyo muharo urwanya leta woca hehe mu gihe imbonera kuri n'abapolisi buzuye ijya nino mu gihugu barara bakizura ijoro n'umurango amakuru rero akavuga ko ngo abo bantu bari muri ibyo bitero boba bazwi n'abategetsi kandi ngo bafise amakuru ndetse bafise n'intumbero bariko bashaka gushika ko mu gutegura ibyo bitero ni mu makuru rero ava mumaso uko yacu avuga ko hari abantu bari muri leta akagwi kuko abantu bari muri leta ariko barategura ibyo bitero kandi ngo intumbero yabo ni ukugira begeke ibara ku batavuga rumwe n'ubutegetsi amwe mu masoko yacu atumenyesha ko ngo hari amakuru y'ibanga ariko aravugwa acane ndetse ava muri amwe mu masoko y'uko hari ibiriko birategurwa bikaba byamenyekanye neza cyane kandi bikaba byavuzwe n'umuntu wakomeye cyane wo mu iperereza ngo ko hari urukurikirane rw'ibitero bizoguma biba bikazoguma biba mu ntumbero yo kugira ngo bagirize bamwe mu bari mu migambi itavuga ari umwe n'ubutegetsi mu batavuga ari umwe na sendede eftede babagirize ko ari bo binyegeje inyuma y'ibyo bitero bamwe rero mu bagarukwako bikavugwa yuko ngo harimwo n’umushingamateka mateka onorabure agatundi rwasa amwe mu makuru ava mu masoko yacu avuga yuko ngo ubwo rukurikirane bw'ibitero bizoguma biba kugira ngo bagirize guhasa ko ngo ari we ariko akorana n'abo baroberi mu minsi ze rero ngo muze kumva ikiroberi bamufashe hantu aca yavuga ko nka bo bakorana barimwo na honorable agatondwaza kugira atabwe mu mvuto ayo makuru ariko aravurwa ariko ntabwo aremezwa ni amakuru twahawe n'isoko ryacu ariko tukiri ko turakora ko amatohoza. ese koko vuba ari ukuri ko aba ariko barategura ibyo bitero bo baba bafise aho bakorana na cyane n'abari muri leta kandi akaba ari ibintu byateguwe mu makuru rero yacu turi ko turakorera ko amatohoza turaza kumenya byinshi kubiri ko biravurwa vizinyo inyuma kuko amakuru dufise nuko ngo atamuhari witwaje ibirwanisho cyangwa ngo ujye leta ushobora gukora ibitero nk'ibyo abategetsi ntibagire icyo batangaje ntibatangaze ibiti ebyiri by'abaguye muri icyo gitero ndakubitse ko mu bitero byabaye bikagwamo abantu baba ba mirongo ibiri n'umwe nk'uko amakuru abyerekana mu mu gitero mu mutego w'abantu witwaje ibirwanisho waturiye imiduga y'ingenzi amwe mu makuru dufise rero ni uko ngo abari muri leta bafise amakuru kandi bazi neza ko ibyo bitero biri kubera kugwa n'abantu nyine bari imbere mu gihugu atamuhari yitwaje ibigwanisha uca nk'iyo leta woba ubirimwo ni mu gihe kandi bivurwa ko iyo biza kuba ari umuhari uwo wo wose ugwanya leta murazi ko hari ibitero byagiye bigigwa na Tabara ariko Tabara ikemanga ibyo bitero ndetse ikanavuga ko ariyo yabikoze ariko mu bitero bimaze igihe biba mu ntara za mwaro mu ntara za murambya ndetse n'izindi ibindi bitero byagiye birabijya nino nta muhari n'umwe uremanga ibyo bitero ibyo bivuze ko atari umuhari uwo wo wose ugwanya leta urikora kuri ibyo bitero narijyango bitokorohera uwo muhari kugira ibitero mu ntara zitandukanye z'igihugu gushika n'aho ibitero byama biba atanu umwe afatwa cyangwa ngo wamenyekane ko yoba ari muri iyo mihari ibyo byose rero bamwe bakabifatiraho bavuga ko by'ukuri abantu ariko barakora ibyo bitero bazwi kandi ari abantu bari muri leta hari n'abagiye bavuga ko iyo barakarwi akarwi k'abantu bari muri leta badashigikiye perezida ndayishimiye ngo bashaka kwerekana ko perezida ndayishimiye atacu ashoboye ayo ni amakuru abantu bamwe n'abandi bavuga hari ko tuba tukiri ko turakora ko amatohoza reka nkumenyeshe ko rero ibihejeje kuba mu ntara y'igitega iyo modoka ari nayo yaturiwe karaswa amasasa nk'uko mwagiye mubyumviriza makuru dufise n'uko ngo hari n'urundi rukurikirane rw'ibitaro biri ko birategurwa bizoba mu minsi iza abanyagihugu rero tukaba tubasaba kwama muri kanuye tuvuga tuti gabe ibintu ntabwo byoroshye kandi abantu bari ko barakora ibi bintu bishobora kukwegera akarambaraye igihugu abajijwe umutekano rero ntibagire icyo bakoze bagira icyo bakoze kugira ngo ibi bintu bihagarare bitarashira igihugu mu kaga kuko ibi bintu by'umutekano bishobora gutuma abantu bamwe bamwe bapfungwa ku mwikeko bazira ubusa kandi ntaho bahuriye n'ibyo bikorwa by'umutekano muce uri kuraba ijya n'intungamu igihugu cy'u burundi naryo iyo aba ariko barahagarikwa cyane ari abari mu migambwe itavuga rumwe na sede de efte de murazi ko abanywa nyisinzi b'umugambwe seneri barahagaritswe ndetse n'abakukurikye mu gisirikare cya kera fabo abo bose barahagaritswe ku mwikeko nyabara abategura ibyo bikorwa barazwi kandi intumbero yabo nk'uko nabikubwiye biravugwa ko ari ukugira abashyire ibara ku bantu bari mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi ibyo rero ngo biraterwa n'ubwoba ngo abasende de efte de bafise ngo kuko ngo umushinga amateka wa laboratwariya gatondo wasa hari umuntu biboneka ko afise intumbero nziza kandi ngo abanyagihugu wisinze bamuyoboka ibyo rero ngo ni ukugira ngo bamutuze ndetse areke kubandanya atwara cyangwa se aronka nyiwanya benshi mu gihugu kugira mu matora zoba mu yindi myaka iza ushinga amateka onurayiburaga atundi rwasa ntazoronye ikibanza cyangwa se ngo wasubire mu myiyamamazo kuko byabonetse ko ari umwe mu babangamiye cyane cndfd nawe rero hamwe mu yari ko aravugwa nshushane kubirabana n'umutekano tukabandanya gutohoza ku birabana n'icyo gitero cy'igitega ndetse tuze no kuraba niba aho hari abahasize ubuzima muraza ko tubandanya gukurikirana amakuru abarikora baturondera by'ukuri ayandi muba mwanyagejwe muraza kubimenyera ari amakuru yacu ataha reka nkinguruke cyane kuri we tuyabanamwo mu kanya turaza kugaruka turaba n'izindi zose ziri ziragaruka ko gucana ibya n'ino ibi byiza nibyo ndakwipfurije mu kanya n'ayandi makuru araba agezweho